Halo guys, hari ini kita mau makan mihun kuah seafood ya guys. Ini saya kue tiaw campur mihun guys. Itu ada udang, ada telur setengah masak, ada bakso ikan, ada hati ya guys, hati sama usus juga ya guys, usus daging ya. Oke, ini karena saya spesial makannya di luar ya guys, hari itu ya. Cuman kita makannya ini spesial makan mihun kuah komplit guys. Kuahnya gurih banget guys, karena komplit ya, lauknya pun banyak. Mie-nya pun lembut ya guys ya, halus ya. Udah itu saya taruh cabai juga guys, ini ada cabai acar ya guys. Wah, kalau pakai cabai acar lebih tambah enak lagi nih guys. Oh, itu ada cabai juga ya, cabai gilingnya ya. Cuman saya nggak mau makan cabai banyak guys. Ini saya makan di komplek Cemara Asri ya guys ya. Oh, di sini tempatnya sih enak sih guys, dingin gitu ya. Kita makannya di luar gitu ya. Jadi kita nggak di dalam ya guys. Sambil lihat-lihat pemandangan enak guys sambil makan. Wah, seru banget guys. Saya suka banget kalau ada mihun kuah dicampur bakso, udang, daging ya guys. Saya kok gurih banget ya. Pokoknya enak banget lah di sini makan ya. Seporsi harganya 38.000 guys. Sudah komplit semuanya. Oke, ikuti keseruan makan kita hari ini ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya guys. Ikuti terus ya mukbang kita hari ini ya. Semoga kalian terhibur.